tere teile kõigile! Ma arvan, et alustame. Osad, kes siis liituvad siis jooksvalt. Ühesõnaga, tänase digilõuna pealkiri on siis digiprügi ja seda kannab teile ette Raina Jürgens. Ja ma annan siis kohe edasi. Jaa, tere! Ennem töötas kõik ilusti, ma eeldan, et ikka kuulete mind, ma kohe hakkan ka ekraani jagama. Olen ette valmistanud ka ühe esitluse. Ja siis, kuna ma panen ja esitluse vormi, et siis kui kellelgi on küsimusi, ma julgustan kõiki küsima vahele, aga tore oleks võib-olla saada siis et küsige otse, et need, mis küsimused võib-olla sinna kuskile vestluse aknasesse jäävad, et siis saame äkki seal lõpupoole lihtsalt võtta, et kuna ma lihtsalt ei näe neid. Aga hakkame otsast minema. Räägin siis digiprügist, aga tegelikult natukene nagu laiemalt sellest, sest minu esitluse käigus on siis selge, et miks ei saa lihtsalt kitsalt ainult digiprügist rääkida. Nimeks on Raina Jürgens, töötan Telias kvaliteedi juhtimisüksuses protsessjuhina. Toimetan igapäevaselt siis protsessjuhtimise teemadega, ega protsessjuhtimine midagi muud ei ole kui see, et kuidas me igapäevaselt toimetame. Siis on minu vastutusalas natukene töötervishoiu ohutuse juhtimissüsteemi, keskkonnajuhtimissüsteem, olen ka see, kes arvutab Telia Eesti süsiniku jalajälge. Ja üheks selliseks teemaks, mida ma olen võtnud vedada, on siis digiprügi teema. Kuna mulle hakkas väga suurt huvi pakkuma see osa, kui ma käisin TalTechis, tegin oma magistrit, et hästi palju räägiti sellest, et digitaliseerimine päästab maailma. Ja siis mõtlesin, et huvitav, millele tuginedes nad seda ütlevad. Ja lõpetanud olen siis tööstusökoloogia TalTechis magistri ja kunagi Tallinna Tehnika Kõrgkoolis siis tehnoökoloogia, ehk täitsa keskkonna haridusega. Räägin natuke Telia Eestist, mitte pikalt, et ilmselt see on tuttav, et eelkäijad on EMT ja Elion, ehk vahepeal ta kandis siis nime ka Eesti Telefon, vahepeal olime üldse nii-öelda Telekom. Täna siis Telia Eesti, et oleme Telia kompani osa, kuulume siis peal nii-öelda Rootsile. Eestis on 1500 töötajat umbes ja Telia kompanis 19 000 umbes nii. Toimetame siis mobiilijäris, lairiba, ehk see on siis see interneti püsiühendus, teleteenused ja IT-teenused. Ja digiprügi tegelikult on alguse saanud Telia eestvedamisest 5 aastat tagasi, vist oli digiprügi prügi koristamise kampaania esimest korda, et siis sai seda hakata nagu rohkem mõtestama. Telia Eestil on ka, nagu ka Telia Companyl on meie oma keskkonnaalased eesmärgid, et selline ilus suur eesmärk on aastaks 2040, saavutada siis kasvuhoonegaaside netto null heide kogu väärtusahela lõikes. See on selline, ma ütlen, et võib-olla ilus uhke lause, mis sisuliselt võib-olla nii palju ei ütle, kui tegelikult need lühiajalised ja pikaajalised eesmärgid. Kokkuvõtavalt need eesmärke võib öeldagi on seotud tegelikult lihtsalt kasvuhoonegaaside heitmete vähendamisega võrreldes baasaastaga. Ja tegelikult see digitaliseerimise teema mahutub väga täpselt siia sisse ära. See siis selgub ka minu selle jutu käigus. Vähemalt ma proovin selgitada. Ja julgen öelda, et rohkem ma võib-olla niimoodi otseselt Teliast ei räägigi, aga lihtsalt taustaks. Aga digiprügi. Ma tegelikult siin ettevõttes ees olen nii-öelda ka seda digiprügi teemat puudutanud ja ka üldse seda keskkonna teemat ja tegelikult meie enda inimesed isegi, kes tunnevad ju tegelikult meie äri hästi, on see, et mis seos siis ikkagi on. Et see IKT-sektor on siis see, kuhu Telia Eesti kuulub, ehk infokommunikatsioonitehnoloogia peaks ta siis pikalt olema. Et kuidas see seal üldse mingi seos on ja kuidas see sinna digitaliseerimisse siis üldse puudutab. Tegelikult see IKT-sektor on siis see, mis aitab seda digitaliseerimist,
Aga teiselt poolt see tähendab seda, et ka energia tarbimine tegelikult kasvab. Et mida rohkem tuleb siis nii-öelda seda interneti kasutajad juurde, seda suuremaks siis kulub ka energiaühikeks. Telia näitel me näeme täpselt samamoodi, et tegelikult meie inimesed on väga mobiilsed, et tegelikult meie elektritarbimine ikkagi pigem kasvab, kuigi on ajas nii-öelda selle megabaidi kohta, ühiku kohta läinud ikkagi efektiivsemaks. Ja selle IKT sektori kasvune kaaside heitkogused arvatakse siis olema kuskil 1,8-2,8% nagu globaalsest heitkogusest, aga siit numbrist on puudu tegelikult kõik see, mis on seotud teenustega. Ja see teenuste osa nagu mõõta süsiniku jalajälgi on päris hea väljakutse, mitte ainult Telia Eesti kohta, vaid üldse. Ja tegelikult siin see digitaliseerimine tulebki nagu mängu, sest tegelikult see on ju üks teenus, mida me pakume. Ja noh, see sama asi, mis ma nüüd just ütlesin, et tegelikult see energia tarbimine kasvab just energia või selle andmemahtude kasvu tõttu. Ehk prognoosiks siis on erinevaid numbreid, et siin ma olen kasutanud ühte uuringut, mis ütleb, et heitkogused on 4,5% andmekeskuste tõttu. IKT sektoril, aga tegelikult neid numbreid leiab väga palju erinevaid, aga üks asi, mis erinevate uuringute põhjal on selge, on see, et see kasvab. Ehk miks on oluline siis meil tegelikult tegeleda selle digiprügiga? Et muidugi on olnud neid küsimusi ka, aga see on ju teie äri. Aga nii-öelda pakkuda teenuseid. Muidugi, aga tegelikult meil ressursid on kõigil üks. Ja ega need ressursid nüüd meile ka nüüd niisama ei tule, et selles mõttes on ju mõistlik, et me kõik kasutaksime neid ressursselt nõu mõistlikult ja midagi, mis looks nagu väärtust. Üks asi, millest veel nagu mööda ei saa, on seotud elektroonika jäätmetega. Et see on üks kõige kiiremini kasvav jäätmeliik maailmas. Tekib umbes 50 miljonit tonni. Ennustatakse, et 2050, mis tundub hästi kauge, aga samas tundub, et aastat lähevad aina kiiremini, ennustatakse juba 75 miljonit tonni. Et mis selle nagu elektroonika jäätmete väljakutse või mure on siis see, et tegelikult me neid kasutuselt ära liikuvaid seadmeid ei saa nagu kätte või nähtab, neid ei käidelda nagu nõuete kohaselt. See tähendab siis seda, et tegelikult palju liigub nii-öelda piirkondadesse võib-olla, kus neid käideldakse niimoodi, et ta on nii-öelda inimesel ohtlik kui ka keskkonnale, näiteks Afrikasse, kus neid lihtsalt põletatakse. Ja mis seos on nagu siis sellel digiprügil ja elektroonikajäätmetel on tegelikult see, et ilma nende elektroonika jäätmete või nende IKT seadmetena ei oleks meil võimalik ju käia kontsertidel, laste etendustel, jagada õpilastele mingeid informatsiooni läbi e-kooli, kui meil ei oleks neid nutikaid lahendusi. Ja seal tulebki see, et kui nüüdki siin on ka küsimus olnud, et aga lähme siis raamatute juurde tagasi, et seal on nüüd on ju see, et milles need asjad võrdlema panna. Räägin sellest ka täpsemalt. Aga mis nende nutiseadmete teema on see, et nende elu iga on jube lühike, arvestades seda, mis ressurss sinna sisse pannakse, et umbes tootmisest 80% on see süsiniku jalajälg, tähendab tekib nagu tootmise tsüklis. Ja kui nüüd kasutada nagu 2-5 aastat, siis ja osta kohe järgmine uus ja vana visata kõik hullemal juhul, ma ei tea, olme prügisse, siis võib-olla see ei ole kõige sellise mõistlikum viis. Ja nõuete kohaselt siis saada, taas käideldakse maailmas umbes 17%, Eestis 50%. Aga mis on nagu Euroopa võib-olla see väljakutse on see, et meil tekib samas ka kõige rohkem neid elektroonika jäätmeid inimese kohta. Et me saame küll päris palju kätte, aga meile kuidagi meeldib ka tarbida. Selleks, et nii-öelda see maailm päästa sellest
ma ei tea, häving kõlab ju väga morbiidselt, aga tegelikult on ju see põhisõnum on ju see, et, et tarbige vähem. Aga kui me võtame on ju ilmselt ettevõtte vaatest või ka koolide vaatest, siis tegelikult siit tulebki see sama asi, et vahest on vaja mingid seadmed välja vahetada. Et selleks, et pakkuda siis, ma ei tea, kvaliteetset teenust või siis tegelikult, ma ei tea, õpetada lapsi. Et tegelikult on selles otsas siis see küsimus, et kas see seade on võimalik uuesti ringlusesse saata, ehk pikendada tema eluiga või siis saata ta utiili ja kasutada siis ta nii-öelda materjalin uuesti ära. Et selles osas ma võib-olla ütlen, et alati ei saa vaadata kõiki asju ainult ühe nurgalt, mida te ilmselt ka kõik ise teate. Et ainult keskkonnahoidu taga ajades võib-olla me kaotame seda sotsiaalset poolt ära. Ja. Et ma räägin ka natukene pärast poole hariduse vaatest ja sellest nutindusest, mis ma suutsin nagu, või mis ootused on selle digitaliseerimisse just hariduse vaates. Ja mis see digiprügi siis on? Igasugust suurt sissejuhatust nüüd teinud. Mis on digiprügi väljakutse? On tegelikult see, et see ei ole ühtselt nagu defineeritud. Et see võiks olla näiteks massi uudiskirjad, mida see ei vaja, mingid reklaampakkumised, kunagi olete kuskilt midagi tellinud, pannud linnukesed, võib-olla isegi pole mõelnud kuhu. Et, ja teile saadetakse mingid postitusi, mida tegelikult ei vaja, erinevad vestlused, mis teil on kuskile telefoni jäänud, ma ei tea, WhatsApp, kus teil võib-olla on settingutes ka pandud see, et kõik pildid, mis teile sinna appi saadetakse, salvestatakse teie telefoni, tegelikult seda ei vaja. Võib-olla olete mõnna, ma ei tea, töökäigus teinud mingid dokumentidest mingid pildid on ja et teil on kuskil olemas ja siis tegelikult teil oli ainult hetkeks vaja, et selle jätet alles on ja ma ei tea, erinevad koolitükid, mis teile võib-olla saadetakse või ettevõtte siseselt või no, kooli siseselt, haridusameti siseselt mingid infokirjad, mis kustutate küll ära oma sellest mailboxist, aga tegelikult on teil ju seal mailboxis veel kustutatud kirjade kaust ja tegelikult on veel ka saadetud kirjade kaust, et kõik sellised asjad, mis kuskil seisavad, nõuavad ju tegelikult mingit hoiustamist, ehk mingit ressurssi. Tänapäeval muidugi need andmekeskused on selles mõttes nutikad, et kui on seal teatud kogus andmestiku, ja ütleme 100 faili, aga peamiselt kasutatakse neid viit, siis tegelikult nii-öelda need serverid lähevadki kõigepealt otsima selle viie seast, et need ülejäänud 95 lihtsalt seisavad. 100 on veel selline hoomatav number, aga kui me mõtleme nagu seda ootust digitaliseerimisele ja võib-olla kui me mõtleme koha arvuteid, mis on nii-öelda siin, mõtlen, mina lõpetasin gümnaasiumi 2003, ma tean, et meil siis näidati arvutiklassi, et selle ukse taga on arvutiklass, väga arvutile ligi väga ja veel lubatud, aga ma arvan, et peale seda umbes paljudes peredes on juba need arvutid, et tegelikult sinna on hoiustatud küll ja veel igasugust informatsiooni, tihti ka võib-olla pildid, et tegelikult seda andmeid on tohutu palju. Et teatud või ühe uuringu järgi on see, et ingliskeeles kutsutakse seda ka dark data, ma ei tea, must andmestik äkki, eesti keelest tilgitud, et seda oli vist mingi 54%, mis on tegelikult informatsioon, mida me ei vaja. Ja siin järgnevatel slaididel ka räägin seda, et, et üks asi on see, et ta teeb meil võib-olla andmestikus orienteerumise keeruliseks. Teil on vaja mingit kindlat, ma ei tea, lepingut, faili, kellegi kodutööd, aga kui on neid 10 aastat kogutud, et siis võib-olla see ressurss, mis sinna läheb aeg, on natuke frustreeruv ja siis tegelikult ettevõtte vaatest on ju see ka, et mingite andmekeskustes andmete hoiustamine tihti maksab. Nii, ja kindlasti appid ja rakendused, mida ei kasuta, mida, mis on tegelikult ka võib-olla turvarisk selles mõttes, et kui te olete kuskil jaganud oma isiklikke andmeid,
sealt võivad tekkeda andmelekke, et ma ei tea, olete teinud oma dokumendist, ma ei tea, juhiloast näiteks mingi pildi ja mingil pahalased suudavad läbi nende rakenduste teie telefoni saada, on võimalik kõik pildid kätte saada ja tegelikult kasutada teie väga isiklik andmeid pahategudeks. Nii, kuidas tekib digiprügi? Ma ütlesin, et ta ei ole nagu käega katsutav ja ta on nii, ütleme nii isiksuse tasandil nagu defineeritav selles mõttes, et see, mis on minu jaoks võibolla väga-väga väärtuslik, ma ei tea, minu lapse pildid, võivad olla teile täitsa mitte mingit väärtusega, et selles mõttes on päris keeruline võibolla isiksuse tasandil nagu öelda, mis on digiprügi ja mis ei ole. Organisatsiooni tasemel ilmselt on see, et tegelikult tuleb palju seadusandlusest, me peame säilitama mingi aja, palju täna tegelikult aitab ka GDPR, see on siis andmekaitse seadus, määrus, teagi täpselt, mis tegelikult siis lubab teatud ajal mingitel juhtudel nagu hoiustada informatsiooni, pärast seda peab see kaduma või noh kustutama, et need tegelikult aitavad nagu sellele kaasa, aga nagu organisatsiooni tasemel, aga isiku tasemel on see, et ta tegib nagu justkui märkamatult. Et tega meil tihti räägitakse mingist pilvest, et siuke naljaga pooleks, et vahest me arvame, et pilv on midagi sellist, mis meil siin õues kuskil liigub. Et aga tegelikult on ju pilv kellegi teise arvuti, et selleks, et neid andmestike liigutada, hoida ja edasi, on vaja ikkagi mingit seadet kuskil. Ehk digiprügi ei ole käega katsutav ja ta tekib justkui märkamatult. Et kui me räägime telefoniga, kui me pildistame, ega me ju täpselt ei hooma seda. Et kui meil on lemmik jalanud ja me oleme nendega ikkagi mitu aastat käinud, siis me tegelikult näeme, et nad hakkavad siin nagu kuluma, aga tegelikult informatsiooni kuskil hoidmine, me tegelikult lihtsalt, nad lihtsalt salvestuvad kuskil. Hästi lihtne on ka erinevaid pilvelahendustest nagu lihtsalt andmemahtu, et ta annab sulle teada, ma ei tea, Microsoft või Apple, et näed, et sinu andmemaht hakkab täis saama tellijaga juurde. Et aga võibolla peaks sammu tagasi astuma ja vaatama, et äkki ma saan hoopis midagi sealt likvideerida. Aga näiteks ka äppide salvestamine, et vahest on see, et lihtsalt laeme mingi telefoni, mingi äppi, mida me tegelikult hetkeks kasutasime, pärast ei kasutanud, siis on see, et meil on mingid kas või vanad arvutid, mis me oleme jätnud koju seisma või ladustame kuskil, ma ei tea, organisatsiooni mingis laos. Me täpselt ei julge neid, tähendab, me ei julge neid utiliseerida, sest seal on võibolla mingid andmed peal, mul on võibolla mingi isiklikud fotod peal. Või ma enam ei oskagi neid avada, sest ma ei mäleta paroole. Et tegelikult need on nii-öelda unustuste hõlma jäänud, et võibolla siin kohal see, et tegelikult võib ka siuksed seadmed, mis teil kodus seisavad, rõõmsalt kokku koguda ja need telijasse tuua, et arvuteid, telefone, sellised väiksemad elektroonikat me võtame igal ajal vastu ilma tasuta ja tegelikult garanteerime siis selle ka, et sealt need andmed ja pildid ei lähe kuskile jalutama. Ja ma tean, et tegelikult on ka meil esindustes inimesed, kes võibolla aitavad seal neid telefone või mingid asju lahti nii-öelda muukida, kui see on ära unustanud. Ja muidugi see suurepärane duplikaatide loomine, et seda võibolla tuleb kõige rohkem sellises tööelus, et kuskilt keegi saadab, salvestame, ei leia, salvestame uuesti, siis toimub mingite failide saatmine, meilide teel oma vahele, ehk lõpuks keegi seal rägastikus ei orienteeru, milline see viimane on ja kellel see õige on. Ja noh, levitame infot, mida keegi tegelikult ei tarbi. Ma ei tea, kuidas haridusametite poole pealt, aga ma ei tea, mingid üldiselt massinfokirjad, et kas need peaks kõik saama, kas need peaks kuidagi regiooniti saama, kas peaks aru saama, et kes seda infot ikkagi vajab või vaja. Et ja noh, muidugi üks asi on see, et me ei korrasta, et väga lihtne on tänapäeval, nagu ma ütlesin, lihtsalt andmemahtu endale juurde osta ja need pildid siis niimoodi sinna telefoni kogunevad.
Ja mida see siis mõjutab? Üks asi on veekasutus, et ühelt poolt on see, et siin ma ei räägi nüüd noin Telia näitel, aga nii Microsoftil, Appleil on ju oma andmekeskused üle maailma. Osades andmekeskustes ju jahutatakse veega. Ma tean, et Hiinas asub kõige suurem andmekeskus, mis ehitati kuskile kõrgele mägedesse lihtsalt sellepärast, et seal oli kliima nii palju jahedam, et ei pea nii palju jahutama. Aga tegelikult on ka andmekeskuseid, mis asuvad ka nii-öelda veekogudal, et oleks võimalik siis seda seal jaheduses hoida. Ehk andmekeskused vajavad tohutus hulgas ressurssi selleks jahutamiseks. Aga teiselt poolt ka selleks, et me saaksime neid tooteid toota, millega seda digiprügi tekitada, on vaja materjali ja materjali käigus kaevandamise, esmase toorme kaevandamise käigus. Tihti nad ju asuvad meil maa all ja seal on vesi. Tihti on ta magevesi, see on vaja välja pumbata, et saaks siis sinna õige materjali, nii-öelda seda õiget materjali kätte. Aga ka seda vett ju uuesti, see tihti saastub ja see lihtsalt puhastatakse ja lastakse kuskile laiali. Energiakasutus ühelt poolt jälle selle andmekeskuste töösoidmiseks, aga samamoodi ka erinevate seadmete, nii nende nutiseadmete kui ka serveri seadmete tootmiseks. Keskkonnareostus siis ühelt poolt jälle see, et selleks, et toota, tekib neid ohtlikke aineid sinna looduskeskkonda ka utiliseerimise käigus ja muidugi selle materjali kaevandamisedel. Ja jäätmete teke on nii-öelda need vanad elektroonikaromud siis, millega, mis on ja suur probleem. Ja mis siis tegelikult siis väljakutse on selle digiprügiga, et mis see tegelik probleem on? Ehk ja miks siis tegelikult ka Telia on võtnud selle, et seda teadlikust kasvatada, et andmemahud kasvavad ja sellest tulenevalt ka energiatarbimine ja nõudlus ka seadmete järgi. Elektroonikaseadmed, nagu ma ütlesin, on üks kõige kiiremini kasvav jäätmeliik. Aga võib-olla mitte nii palju täna enam nende nutiseadmete, vaid hästi palju nende IoT seadmete vaates. Et seal on jälle see väärtuse küsimus selles mõttes, et hästi tore on igale poole IoT, mis on IoT üldse. IoT on siis ingliskeeles Internet of Things, ehk asjad internetis, ehk need on igasugused nutikad vidinad, äkki võib öelda, mis siis saab paigaldada, et monitoorida näiteks elektri või valgus mingid juhtimist, soojust, võib olla mingid gaaside, andurid, mingid tootmisettevõttes nii edasi. Aga kui need IoT seadmed igale poole nagu paigaldada, aga nende pealt siis koguda hästi palju igasugused andmeid, et see kindlasti kasvatab seda andmemahtu, aga selle pealt mitte mingid otsuseid teha, sest võib-olla ei oska, võib-olla ei taha ja võib-olla ei teagi, et mul need andmed on olemas, siis kas see loob nagu mingit väärtust. Ehk tegelikult see IoT on hästi palju ka neid andmemahtusi nagu kasvatanud. Ja nende elektroonikajäätmete nii-öelda kogusesse panustanud. Ja tegelikult nende andmemahtude vaates on see, et Eesti küll vist tahab mõelda, et me oleme hästi digitaliseeritud ettevõtte, hästi siuke e-riik, aga tegelikult siin paar nüüd just juba kolm aastat tagasi tehti uuring ja ma nägin, et infotehnoloogia liit ka nüüd kajastas seda, et meie ettevõtete digitaliseerimise tase on ikkagi üsna madal, et tegelikult need mahud ilmselt kasvavad veelgi. Muidugi, mis ma võib-olla siin nüüd, tundub, et ma kuidagi räägin hästi morbiidselt, et tegelikult
Me IKT sektor ehk infokommunikatsioonitehnoloogia sektor kindlasti ei ole selles mõttes energiatarbimise mõttes kõige suurema jalajäljega. Aga kui me võtame nagu aastaid 10 plus, 20 plus, kus see digitaliseerimine nagu kasvab, siis tegelikult on teadusartikleid, mis väidavad seda, et lõpuks IKT sektor siis võtab kanda teiste sektorite emissioonid lihtsalt läbi oma teenuste pakkumise. Et sellepärast on ka ta oluline siis nii-öelda teadusta seda täna. Mis on veel nagu väljakutse on see, et selleks, et nagu ma ütlesin, et neid andmeid liigutada, on vaja tohutul hulgal tegelikult ressurssi ehk energiat. Ja mis selle energia, noh, tegelikult on ju ka öeldud selleks, et me tegelikult paneks sellele kliimasoojenemisele piduri peale, on see, et me peaks lõpetama ära fossiilsetest kütustest energiatarbimise. Eestis teadagi, kust enamus energiat tuleb maailmas samamoodi tegelikult, et meil küll taastuvallikatest energia tootmise osakaal aastast aastasse kasvab, et tegelikult need mahud tulevad hästi kõvasti juurde. Aga kui me vaatame nagu üldist energiatarbimist, see siis lihtsalt kasvab nii palju kiiremini. Et tänapäeval ka, kui te mõtlete ilmselt oma elule, siis kui ikkagi elekter on ära, siis tundub, et elu seisab. Et hästi palju on seotud selle energiatarbimisega. Ehk tegelikult ja kui vaadata muideks maailma mastaabis, siis IKT sektor on üks kõige suurem sektor, kes ostab taastuvallikatest energiat. Et see on üks... Ma tahan öelda lihtne viis, aga võib-olla siuke reaalne viis nagu oma jalajälje vähendamiseks. Aga noh, nagu mina olen nagu öelnud või mina olen seisukohal, et üks asi on see, et me kasutame taastuvallikatest energiat, et mis on väga tore, aga kui me kasutame seda taastuvallikatest energiat millekski, mis ei loo väärtust, eks näiteks hoiustamiseks, nende failide hoiustamiseks, mida tegelikult mitte keegi vaja, pole ammu vajanud, siis kas see on kuidagi roheline või keskkonnasõbralik. Siis uute seadmete pidev tootmine nõuab toormaterjali ja energiat, et tegelikult just uute seadmete tootmine esmasest toormest, et teises toormes tegelikult saab toote jalajälge hoida väga palju kokku, aga nagu ma ütlesin, et elektroonika jäätmetel on see väljakutse täna, et kuidas neid kätte saada. Ja võib-olla kätte saamine ei ole ka õigem sõna, et just see, et kuidas neid nagu käidelda nõuetu kohaselt. Ja mis on võib-olla meie regiooni selline väljakutse, et kuigi meil on ettevõtted juba tulnud siia juurde, kes toimetavad, näiteks on Eestis Veerek ja Foxway, kes tegelikult võtavad reaalselt neid seadmeid lahti selle materjali välja. Ma tean ka seda, et nad teevad sinna ekskursioone, et võib neilt nagu uurida, et päris põnev maailm. Aga mis seal on see, et mulle teada olevalt on see, et täna see toormaterjal liigub ikkagi Euroopast välja üldiselt, et väärindatakse seda jälle kuskil mujal, ehk ta me ostame siis jälle nii-öelda kallima seadmena ta siia tagasi. Et tegelikult võiks, on see siis üks mõttekoht, kus tegelikult see väärindamine võiks ka kuskile siia regiooni tulla. Ja siis üks asi, mis on ilmselt ka räägitud, et meil hakkab see toormaterjal, see esmane toore nagu just kotsa saama. Mulle muidugi väga meeldis, kuidas meie mul üks õppejõud ütles, et ega materjal tegelikult otsa ei saa. Aga kui me räägime nüüd nendest kaevandamise nendest maagidest, siis ma võin terminoloogilist eksida, siis tegelikult see aine, mis meil saab, et selle see koostis seal on aina väiksem või nad on aina sügavamal kuskil maapinnas, et meil täna näiteks ei ole tehnoloogiat, et sinna pääseda või kuskil ookeanite all või see on liiga kallis, ehk meil hakkavad ka varsti need seadmed aina kallimaks ja kallimaks minema lihtsalt seetõttu,
Või siis tegelikult on kriitilises piirkonnas, kas siis mõnes sõjapiirkonnas või siis sellises riigis võib olla, kellega me täna koostööd ei sooviks teha. Et sellepärast on oleks oluline saada siis ringlusesse see sekundaarne materjal. Taani vist oli see, kes hakkas oma prügimägesi lahti kaevama, sellepärast, et tohutul hulgal olulisi metalle oli sealt võimalik kätte saada. Ja neil vist oli see ka, et maapind hakkas kuidagi tühjaks jääma. Ja nagu ma ütlesin, jah, et me ei suuda siis jäätmed selliselt kokku koguda, et neid nõuete kohaselt taas kasutada. Siin siuke asi võibolla soovitus, et väga visuaalne film väga hästi räägib sellest elektroonika jäätmete ja tegelikult ka sellest, et miks on oluline võibolla need seadmed puhastada enda andmetest. Et sinu jaoks võib olla digiprügi, aga võibolla sa ei soovi, et keegi näeb sinu vanu pilte. On selline film nagu Welcome to Sodom. See räägibki Aafrika mandril, kuidas toimub siis elektroonika jäätmete käitlemine. Et seda on ka ise hästi tore vaadata ja ka õpilastele näidata, et see on kindlasti üks hea filmi soovitus. Aga miks vabaneda digiprügist, et ma natuke rääksin, üks asi on see kasu kliimale ja rahakotile, ehk tegelikult need igasugused pilvelahendused mingi koguseni on tasuta. Kui pilvelahendust ei soovi, et siis on võibolla soov saada võimsamat arvutit või võimsama või suurema mahuga telefoni, jälle on natuke kallim, et aga tegelikult võibolla tasub vaadata hoopis sinna, et kas see informatsioon, mis seal sees on, on kuidagi väärtuslik. Ja kliimale on siis see, et tegelikult ei pea tootma uusi seadmeid ja kasutame vähem energiat. Turvalisus, sellest natuke rääkisin ka, et siin ilmselt on erinevatest uudistest käinud ühe ettevõtte andmeleke läbi. Et tegelikult no, seal see sama küsimus, et kas neil oli õigus üldse hoida selliseid vanemaid, selliseid teatud andmeid, kui kaua nad tohtisid ja tegelikult meie enda telefonides on see sama risk, et kui tihti, kui me laeme alla mingi äppi või kuskile sisse logime, et me siis tegelikult veendume, mis seal peenikeses kirjas on. Et tänapäeval on ju need pahalased üsna nutikad, et ma tean, et meie turbe inimestel on soovitus, et kui saadatakse url pangast või ka telijast, et uuendama andmeid, siis tegelikult ei tasu võibolla alati sinna urlile klikkida, et minna lihtsalt ise veebi, panna selle ettevõtte nii-öelda sinna veebileht sisse, logida sisse ja vaadata, kas nad tegelikult ka küsivad seda. Et need nutikad pahalased suudavad lihtsalt võtta su ekraani nagu ja sina arvad, et sa logid sinna panka sisse, aga tegelikult sa lihtsalt annad oma paroolid sinna. Ja see sama näide, kus tegelikult häkitakse telefoni sisse ja teil on seal pilt oma, ma ei tea, isikukood või sellest ID-kaardist või juhiloast või et tegelikult ka selliseid olukordi. Ja võibolla ka need tervise andmed, et siin igasugused sportlikud väljakutsed ja nii edasi, et tegelikult on ju ka väga lihtne, need tihti ka panevad selle, et kus te liikusite, eks? Et tihti jooksevad mingid mustrid, et mis kelde kodust ära lähete, mis kelde koju jõuate, et me tegelikult tihti lihtsalt ise jagame neid andmest ikka. Ja vähem segadust ja müra, sellest ma jagasin ka, et võibolla elu läheb aina kiiremaks, et kui me teame, kus meil midagi on, kus me hoiustame, kellega me oleme jaganud, et siis võibolla meil on lihtsam orienteeruda. Ja tegelikult, kui tahta nagu teha pikka paid, siis on, tuleks seadmeid kauem kasutada. Ja kui teda hoida, siis nii-öelda puhastada, hoida, et sul on seal praegu peast ei ütle, aga teatud kogus andmemahtu, mis oleks vaba nii-öelda ressursina sul telefonis kui ka arvutis, siis tegelikult aitab teil kiiremini opereerida ja teil on võimalik teda kauem ka kasutada. Kuhu me peaksime siis püüdlema?
Et kõige olulisem on see, et me saaksime aru, et millist infot me tegelikult ajus, elus vajame. Ja et need igasugused pilvelahendused, et see või see kõik see digielu, et see ei ole ilma jalajäljeta, et sellel on samamoodi mõju. Et mulle väga meeldis jälle ühe oma õppejõu ütlus, et tegelikult keskkonnasõbralike asju ei ole olemas. Et tegelikult meil kõigil on mingi mõju, et osad on lihtsalt nähtavamad ja osad võib-olla ei ole nii nähtavad. Et on küll olemas keskkonnasõbraliku maad, variandid ja võimalused, et aga alati on mingi mõju, et me peaksime siis mõistma seda. Ja peaks kasutama neid tänapäeva digilahendusi ja võimekusi, et ilmselt kui ma mõtlen haridusvaates, siis ilmselt on need failid, mida võib-olla õpilastega vaja jagada, et ei saada iga ühele e-maili peale või et kui nad peavad mingi koduseid töid esitama, et siis ja kuidagi peaks see töö nagu edasi tagasi käima, et siis võib-olla on mõistlik hoopis jagada teda kuidagi läbi näiteks OneDrive'i, et või äkki on ka mingites muud nutikad lahendustel koolides. Et ei käiks see faile edasi tagasi näiteks. Ja siis digiprügi koristamine üks olla see juba igapäevane harjumus. Me tegime siin jaanuaris tegime ühe uuringu, kus küsisime inimestelt, et kas nad teavad, mis on digiprügi ja kui tihti nad seda koristavad. Et tegelikult väga positiivne oli see, et kui me 5 aastat tagasi alustasime, siis digiprügi mõiste oli selline tihti aeti teda segamini e-jäätmetega ehk elektroonika jäätmetega. Aga tänapäeval see teadlikkus on päris palju kasvanud ja aga mis oli nagu muret tekita on see, et ega me tegelikult nagu väga ei korista seda küll. Et tihti me teeme need pildid sinna telefoni ja sinna nad jäävad või salvestame mingid failid igaks juhuks. Et ega me väga üle ei vaata ja uuringust tuli välja, et tihti vaadatakse siis, et kui tundub, et telefon annab teada, et mul hakkab maht täis saama, et siis hakatakse reageerima. Ja mis oli võib-olla sellest uuringust tuli veel välja, et tegelikult väga paljudel Eesti inimestel on ikkagi vanu elektroonika jäätmeid kodus, et kuskil sahtlis, need on kogutud seal, hoiustatakse erinevatel põhjustel, et tegelikult need võib julgelt Teliasse ära tuua. Ja andmetele ja infole peaks siis lähenema elutsüklina, et ükskord on ta vajalik, mingi aja me kasutame, mingi etta vananeb ja üks hetk meil tuleb ta nii-öelda likvideerida. Nii, ma räägis nüüd natuke haridust digimaailmast, mõtlen, et kas te olete veel seal? Teid ei näe, keegi pole midagi küsinud. Et küsige julgelt. Aga natukene selle hariduse ja digimaailma kohtana kuurisin, et tegelikult nagu ma ütlesin, et kui mina lõpetasin gümnaasiumi, siis ega väga sinna arvutiklassi ei lastud. Tänapäeval vist nii-öelda palju ikkagi kasutatakse õpikuid, aga tegelikult kas või näiteks e-kooli näide, et seda ja ilmselt ka mingite klasside mingid vestlused ja kõik see, et tegelikult hästi palju maailmast on kolinud on ju digimaailma ikkagi. Et proovisin siis mõtestada seda, et mis seos on nagu haridusel digiprügiga, et ilmselt üks väga hea selline lükke oli meie COVID-19, kus siis tegelikult üle öö tuli minna kaugõppele, kaugtööle, mis iganes kaugvormile, et kus järsku maailm nagu muutus, täpselt mingid süsteemid võib-olla ei toiminud, midagi toimis, aru ei saanud, kes sul seal klassis oli ja kes siis ei olnud, kes töötas kaasa, kas ekraanid, tähendab kaamerad peaks olema avatud või oleksid nad nii-öelda suletud vaheinfoks lihtsalt, et tegelikult selline hea tava on ju tegelikult see, et kui ma räägin, siis ma panen kaamera sisse. Kui mina antud hetkel ei räägi, siis ma lülitan kaamera välja, sest tegelikult see jalajälg on tegelikult palju
nii-öelda väiksem sel juhul. Aga ma ei tea, et õpetajana nagu öelda, et see, kes räägib, paneb kaamera sisse, siis ilmselt ainult õpetaja kaamera oleks sees. Võibolla ma nüüd olen liiga kriitiline. Siis teine siuke huvitav termin, mis ma leidsin, oli haridus 4.0, et tehnoloogipõhiline haridus. Seal on veel nüüd maha lugema, et mis see mõiste oli seal. Et see on siis lähenemisviis, mis on isikustatud, et luua uuenduslike õppevorme, kasutades kaasaegset tehnoloogiat, julgustab õpilast kasutama uut tehnoloogiat, oluline on protsess, mitte tulemus. Ehk tegelikult nähakse, et see haridus 4.0 aitab meil ühtlustada seda haridustaset. Ta tuleb nagu, haridus muutub personaalsemaks ja seda tehnoloogia kõik nagu aitab. Siis igasugused digitaalsed tööriistad, õppematerjalid, nagu ma ütlesin, et ilmselt täna on meil olemas endiselt õpikud, töövihikud, vihikud, aga ma arvan, et väga palju õppematerjali on juba nii-öelda digimaailmas. Kui vaadata, on erinevad ju, ja kas, noh, ikka ülda võibolla sellised teadmiste, on erinevad podcastid, ilmselt on mingid YouTube videod, on erinevad mingid programmijupikesed, chat GPT, et tegelikult see kõik ilmselt tuleb ka sinna haridusse, et erinevad programmeerimised ja robotika, et kõik see nagu nii-öelda integreerub ka haridusse. Et selles digimaailm on muidugi hästi tore, haridus 4.0, hästi palju oodatakse sellest digitaliseerumisest, maailmaparandaja ja murede lahendaja, aga ilmselt seal on omad väljakutsed. Siin on küll võib-olla toodud sellise hariduse vaates, aga tegelikult võib seda integreerida ükskõik kuhu. On see, et täna meil on küll tehnoloogilised lahendud, aga võib-olla need ei ole need kõige sobivamad, et ka Teamsi koosolekud, et tegelikult inimese aju ei ole harjunud seda 2D pilti nägema kuskilt siit maalt, et seda keha miimikat aru saada, et ilmselt ka hariduses see, et ega täpselt aru ei saa üle Teamsi, on sul keegi kaasas või ei ole. Laste ekraani aeg ületab niigi lubatud, ehk tegelikult see on see asi, et kui ka haridusse integreerida neid tehnoloogilisi vidinaid lahendusi, võimalusi, siis võibolla tekib sealt vastuolu ka nagu lastevanematel, et ta niigi istub seal ekraanis. Ja, et need on nüüd toodud tegelikult välja ühel uuringul, mul on ka siin lõpus lingid, mis uuringuid ma kasutasin. Ja tegelikult tuli ka ühest uuringust välja, et õpiraskustes lapsed tihti uinuvad selle oma digividinaga, et ilmselt nad istuvad siis seal telefonis, et ja noh, ilmselt matemaatikad nad seal ei lahenda, istuvad kuskil võibolla TikTokis, mis väga palju võibolla, ma ei tea, võibolla ma teen nüüd liiga, pole käinud seal, väärtust ei loo. Ja mis tuli veel see, et tegelikult mitte tulenevalt sellest lapsed ei maga liiga vähe, vaid puudub ka remuni ja remund on vaja siis selleks, et me töötleks infot ja see mällu salvestuks. Ehk tegelikult lõpuks on see, et ka õpitulemustes hakkab see kajastuma. Ja mis on veel leitud seda, et see liigne digimaailm võib mõjutada siis laste kognitiivset arengut ja noh, võivad tekida tähelepanu probleemid. Ma sõin selle siia nii-öelda, see oli minu mõelest uuring puudutas 0-12 aastat vanuseid lapsi, aga ma olen enam kui kindel, et tegelikult tänapäeval see nutisõltuvus on ka täiskasvanutel, kellel tegelikult võiks need otsmikusagarud olla kokku kasvanud, et see põhjus tagajärg, aga endiselt on ikkagi need nutiseadmed meile kätte naerutatud, et oodata siis lastelt seda, et käituda vastutustundlikult võib-olla on liigne väljakutse. Ja siis on küsimus, et kas peaks aja tagasi keerama, et kas peaks panema arvutid kõrvale ära, kas peaks kirjutama ainult paberile ja lugema raamatuid, siis noh, vast seda aega isegi kui tahaks, siis tagasi pöörata ei saa.
aga tegelikult seda digitehnoloogiat nagu nähakse vahendit kui kaasava ja kvaliteetse haridusele. Et tal on nagu parem juurdepääs infole õppematerjalide koostamiseks. Sul on võimalik nagu digikanalis, tähendab õpilastel on võimalik omas tempos siis õppida. Ja tegelikult see digitarkus, mida koolides ja tegelikult ka juba lasteaedades, sest ma tean, on näiteks robootikad, et nende pusletükkide, ütleme siis kasutamine, tegelikult läheb sul tuleviku elus vaja, et tegelikult nii-öelda tööandjad ootavad seda. Ja tegelikult digivahendite kasutamine, ütleme nii, on keskkonna sõbralikum. See ei tähenda aga seda, et me peaksime eemale jätma arvutid, või tähendab arvutid ja raamatud ja kõik selle läbikirjutamisest tegelikult olen ma lugenud ka neid uuringud, kus tegelikult selle paperi ja pliiatsiga läbikirjutamine, läbimõtestamine tegelikult kinnistab. Et tegelikult ilmselt on ta selline kombinatsioon ja hübriid. Plus tegelikult see interaktiivne vestlemine tegelikult suurendab tähelepanu, et see ikkagi, kui me istume klassiruumis, me saame kokku, me õpime teise inimese keha keelt lugema ja kõik see koostöö, et tegelikult ilmselt on see hübriid, et ei pea kella tagasi keerama, aga võib-olla ainult digimaailmasse kolimine ei ole ka kõige mõistlikum. Kokkuvõtteks. Mis siis võib-olla kaasa võtta on see, et selle iga gigabaiti taga on inimene tegelikult, et ega neid gigabaite nüüd ise enesest kuskil ei teki, et ikkagi on kuskil inimene, kui annud mingi käskluse, ütleme siis nii. Iga gigabait ei ole prügi, aga ta võib selleks ajaks muutuda, ajas muutuda, et tegelikult tuleks küsida, et mis väärtust ta see mulle täna loob. Kui ta väärtust ei loob, siis võiks ta võib-olla likvideerida. Parim on digiprügi ennetada. See tähendab seda, et võib-olla kõik need kontsertid või mingid üritused võib-olla ei peakski tegema pilte. Võib-olla on tore jätta ka kuskile mälestustesse. Mulle väga meeldis ühes saates käis üks Eesti bänd rääkimas oma kontsertist. Ütles, et tänapäeval on päris raske nagu inimesi kaasa saama seal kontsertil. Sellepärast, et inimestel on ühes käes telefon, mis filmib ja teises käes on siis joogiklaas, et tegelikult inimesed nagu on juba kuidagi kinnistatud, et ka plaksutamine on nii-öelda väljakutse. Et võib-olla ei pea kõike vaatama läbi digimaailma. Siis kindlasti see, et tunne oma digimaailma seadmeid, tea, kus sa midagi hoiad, loo mingi süsteem, siis kindlasti see nutikas toimetamine, erinevad suhtlusplatvormid, koostöötamise ja pilvelahendused. Et, ja kindlasti tuleks siis praktiseerida, ma olen kirjutanud siia igapäev digikoristust, kui igapäev ei jaksa, siis võib-olla kord nädalas. Aga et võib-olla teha, tean, et on inimesi, kes käivad mõnel üritusel, reisil või kuskil, siis nad võtavad nii-öelda päeva lõpus või siis peale reisi selle pildid, mis ta on kõik on teinud, kustutanud ära need hägused, mingid sellised, mis on väga ühesugused pildid, et see ei tähenda seda, et me üldse ei kasuta või me üldse näiteks ei tee pilte või üldse ei salvesta faile, et see kindlasti ei ole see. Aga et lihtsalt, et see oleks korrastatud ja tekiks selline süsteem, kuidas ma neid asju nagu üle vaatan, et ma haldaks seda andmestiku, mis kõik on minu halduses või mida ma olen siis võtnud just kui enda haldusesse. Ja viited, et siin on nüüd linkid, aga no põhimõtteliselt leiab nad ilusti ka googeldamisega, kui panna sisse, sest nad tulevad ilusti välja. Et siin on ka digiriigi akadeemia, kus Teli aitas teha siuke digiprügi vähendamise ABC, sinna pääseb igaüks ligi. Siis on digiprügi kustutamise juhend, see tuleb ka ilusti välja, et seal on erinevad senaariumid, kas siis Android telefonile või siis Apple telefonile, ka arvutile, et millele tähelepanu panna ja pöörata ja mida siis seal kustutada.
Ja siis mõned teadusartiklid, mida ma siin viitasin, et nende toide kaudu siis tegelikult saab täpsemalt lugeda. Ja siis aitäh kaasa mõtlemast, et tundub võib olla väike asi, aga ma olen kirjutanud, et tegelikult väiksed võidud loevad ja iga ühe panus on oluline. Ja minu poolt on nüüd kõik. Nii. Kas keegi on veel siin? Ja, täitsa päris paljud on, ma vaatan, et veel siin. Aga mina, kui kellegi selles küsimusi ei ole, siis mina ütlen sulle aitäh selle sisuka ja väga huvitava esitluse eest. Ja pärast seda esitlust, pärast kui koolitus nüüd läbi saab, siis ma saatan teile kõigile meili peale selle linki, et kus te siis saate järele vaadata, ilmselt teie siis järele vaatamist ei soovi, aga siis kui Raina soovib minu jagada slaide, siis ma panen need ka sinna. Ja, ma saan jagada, siis te saate otse need linkid ka ilmselt kätte. Ja seal slaidil on minu kontakt olemas, et tegelikult võib julgelt ka kirjutada, kui pärast tekib emotsioon või küsimus. Et muidugi see on selline huvitav maailm, et kõigele mul võib-olla vastuseid ei ole. Aga mida rohkem me küsime, seda rohkem, või noh, ma olen nagu nii-öelda egoistlikult, et mida rohkem teie küsite, seda rohkem mina õpin ka. Aga kas keegi tahab muidu küsida? Ma vaatan, et siin keegi on kirjutanud Zoomis tunnis, olles pidime kaameraga sees olema, et oleks tõestus, kas osalen või on lihtsalt arvuti lahti. Eks ta nii ole? Ja väljakutseks, et aga siin on ilmselt see sama asi, et me ei saa võib-olla ainult keskkonna mõttes mõelda, vaid siis pidi seda nii-öelda sotsiaalses mõttes võtma, ja et aru saada, kas on kaasas siis inimest või ole. Kuigi ega ma ütlen, et ega täpselt ka selle kaamera sisse lülitus võib-olla ei näita, kas ma siin olen või ei ole. See ilmselt võib tunnis samamoodi olla. Aga aitäh sulle ja kõikidele ilusat päeva jätku. Ja aga aitäh teile. Ilusat päeva.